الله الرحمن الرحيم كلمة التوحيد لا إله إلا الله محمد رسول الله كلمة التشهد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Dua before eating. Bismillah. If you forget to say Bismillah, Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Dua after eating. Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwah. Dua while drinking milk. Bismillahi Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Dua while sleeping. Allahumma bismika amutu wa ahya. Dua while waking up. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi nushur.